Record. Oke, hai. Semua sehat ke? I hope everyone is okay tonight. Halo. Alhamdulillah sehat. Naomi sehat kan? Naomi sudah sehat. Kemarin Naomi fever. Hahaha, tapi sudah sehat. Selamat Hari Raya Aidil dan Naomi. Wah, selamat Hari Raya juga everyone. Oke, sudah ready ke nak mulakan kelas? Kalau udah ready, boleh typing number 5. Five, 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 five. Okay, so, Oke guys, sebelum kita start, nanti kita, no, Naomi nak tanya satu soalan dulu. Oke, bila korang buka chart, apa benda pertama yang korang tengok? Apa guys? Ya, trend, candle, trend, candle. Yes. Ada yang tengok balance tak? Kalau Naomi tengok balance, habis duit. Oke, so hari ini kita nak belajar satu benda yang nampak simple, tapi sebenarnya dia adalah benda paling penting dalam technical analysis. Sebab kan, ramai trader baru, trader newbie, bila buka chart dia nampak candle bergerak sana sini, naik turun, tapi dia tak tahu sebenarnya market ni tengah buat apa. Oke? Jap, Nomi nak share screen dulu. Di mana share screen? Oh ini. Desktop. Oke lah, boleh. Iya. Jap. Yang ini nampak tak Nomi share screen nih? Nampak tak? Nampak kan? Oke. Yang ini nampak, boleh nampak ya? Dap Nomi kena setting. Oke, nampak. Thank you. Oke, jap. Setting zoom. Oops, sorry. Oke, dah boleh. Oke. Jadi sebelum kita pikir pasal entry, sebelum kita pikir pasal buy atau sell, kita kena paham dulu market structure. Market sebenarnya sentiasa tinggalkan clue. Dan clue yang paling awal kita boleh nampak ialah trend. Yes. Bila kita paham trend, kita tahu siapa yang tengah kontrol market, buyer ke seller. Bila kita paham support and resistance pula, kita tahu dekat mana kawasan penting dalam market. Jadi, hari ini kita akan belajar macam mana nak baca trend, macam mana nak lukis trend line, macam mana support resistance terbentuk, dan macam mana nak gunakan semua ni dekat chart sebenar. Oke? Sebab benda ni adalah foundation. Kalau foundation tak kuat, indikator secanggih manapun susah nak guna. Setuju ke? Setuju? Setuju. Oke, kita tengok slide selanjutnya. Oke, sebenarnya market cuma ada 3 keadaan sahaja. Uptrend, downtrend, and sideways. Kalau saya tutup semua indikator dekat chart, kurang tutup semua indikator dekat chart, market tetap akan bergerak dalam satu daripada 3 keadaan ini. Oke? So, macam mana kita nak kenal, macam mana kita nak identify? Kita pertama kena tengok structure dia. Kalau dalam uptrend, market buat high, buat low, dan buat higher high, buat higher low, dan seterusnya. That means
Buyer tengah menang. Sebab itulah terbentuk uptrend. Oke? Setiap kali harga jatuh, dia tak jatuh lebih rendah daripada low sebelumnya. Buyer masih sanggup beli pada harga yang lebih tinggi. Itu tanda market bullish. Sebaliknya, kalau market buat lower lows, kalau market buat lower high and lower lows, so means seller tengah control market. Yes. Dan kalau market tak buat kedua nih, dia buat apa? Dia buat sideways. Dia cuma bergerak dalam range yang sama. Dia buat high, dia buat low, dia buat equal high, dia buat equal low, dan seterusnya. Jadi bila buka chart nanti, jangan terus pikir entry. Tanya dulu, market nih sebenarnya tengah uptrend ke, downtrend ke, atau sideways? Oke, kalau kita udah tahu market tengah uptrend, persoalan seterusnya, macam mana kita nak nampakkan trend tuh dengan lebih jelas? Disinilah function dari trend line. Oke, trend line is a line used as a guide to indicate the direction of a trend. It is formed by connecting specific points in price movements on a chart. Oke, cap-cap ini tertutup lah. Oke. Trendline ini sebenarnya bukan indikator, bukan signal generator, and bukan magic line, gengs. Oke? Orang kena paham. Sorry. Co-host boleh ke mute dulu? Oke, thank you. Sorry. Oke, kita lanjut ya. So, trendline ini ialah satu garis panduan yang membantu kita nampak arah market dengan lebih jelas. Kalau market tengah uptrend, kita akan sambungkan lembah ke lembah. Atau dalam bahasa teknikal, kita sambungkan higher low kepada higher low. Macam yang ini tadi. Ini higher low, kita sambung lagi balik kepada higher low yang nanti akan di sebelah sini. Oke, nanti kita akan tengok chart, kita akan praktek, oke? Sampai mana kita tadi ya? Ya, kita boleh sambungkan high low kepada high low. Kenapa lembah? Kalau uptrend, kenapa lembah? Sebab dalam uptrend, kawasan lembah itulah tempat buyer masuk semula. Sekarang tengok contoh. Oke, kita nak buka. Yang ini nampak tak ya? Share screen-nya Naomi nampak tak? Oh, tengok tak ini chart X Nova Naomi? Nampak ya? Oke, so ini Naomi kan guna indikator. Indikatornya kita hide dulu. Hah, macam nih. Boleh nampak clear ya? So, bila kita tak guna indikator, as what I said before, kita tetap boleh tengok market nih bergerak ke satu arah, which is uptrend ke, downtrend ke, or sideways. Oke, sekarang kita nak try melukis trend line, up trend line. Oke, yang ini bolehlah kita draw sini ya. Jap. Oke, macam nih. Kalau dekat Xnova or IQ option, korang boleh jumpa yang nih. Ada dia macam gambar pen nih, pencil. Graphical tools nih korang boleh tekan, boleh klik. Dia ada pilihan line, trend line, horizontal line, vertical line, and Fibonacci line. Kalau kita nak lukis trend line, kita just klik aja yang trend line. Nah, kita coba ya. Kita klik dekat sini. Kita sambungkan lembah satu dengan lembah dua yang nih. Nampak tak yang nih? Nampak kan? Oke. So, ini kita udah dapatkan satu trend line. Up trend line. Tapi Naomi yang ini macam mana? Oke. Kalau nak guna yang ini, kita boleh aja. Jap. Ini mana tadi? Nah. Sebab dia udah ada buat trend lagi, kita boleh guna macam nih. Yang ini nampak? Oke, nampak ya? Ini adalah uptrend line kalau korang nak guna, nak lukis gambar trend line dalam Xnova ke IQ Options or anything else you guys use. Tapi mostly kan korang guna Xnova and IQ Option or Pocket Option. Oke, yang ini kita sebut sebagai uptrend line.
Oke, sekarang kita tengok pula downtrend. Gimana kita guna downtrend? Jap, kita bincang secara general dulu for this trend line, dan kita bincang advance pasal dia, oke? So, kalau uptrend kita sambungkan apa coba? Kalau uptrend kan tadi lembah ke lembah. Kalau downtrend pula kita sambungkan, jap, tak cantik ya. Ini boleh lah. Oke, so kalau downtrend kita sambungkan puncak ke puncak atau lower high kepada lower high. Sebab dalam downtrend, seller tengah menguasai market. Setiap kali harga coba naik, seller masuk semula dan menolak harga ke bawah. Jadi kawasan puncak itulah kawasan yang penting. Bila kita sambungkan puncak-puncak tersebut, kita akan dapat downtrend line. Oke, kita try lukis. Oh, sorry. Downtrend. Kita try guna yang ini ya. Ini just example dulu. Nanti kita try another, oke? Naomi nak ajar dulu how to draw a trend line di charts. Kita boleh guna yang ini, oke? Kita just tarik, hubungkan nih. Nah, nampak kan? Yang ada titik, yang ini pun ada. Oke, macam nih. Ini kita sebut sebagai down trend line. Dan Naomi boleh tak lukis yang ini dekat sini? Boleh aja. Nih, boleh aja guys. Kita boleh kayak gini. Oke? Nampak kan? Puncak, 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 puncak. Oke? Sekarang ada satu soalan yang ramai trader baru selalu tanya. Kalau saya jumpa dua titik, terus boleh lukis trend line ke? Jawabannya adalah boleh, macam yang tadi Nomi lukis. Tapi, kalau trend line tuh hanya dua titik, trend line tuh belum cukup kuat lagi. Oke, dalam buku yang Nomi ada baca di sini, Nomi gunakan sebagai rujukan. So, di situ terangkan bahwa trend line memerlukan sekurang-kurangnya dua titik untuk dilukis. Tetapi, trend line tersebut masih dianggap tentatif atau temporary, sementara. Kenapa? Sebab market belum menguji trend line itu secukupnya. Oke, now imagine. Bayangkan, macam kita nak uji kekuatan, apa ya? Jembatan kah? Bolehkah? Oke, jembatan. Kalau baru sekali lalu, kita belum tahu betul-betul kuat ke tidak jembatan tuh. Tapi, kalau berkali-kali lalu dan masih bertahan, keyakinan kita pun akan bertambah. Begitu pula dengan trend line. Bila harga datang kali ketiga, nah macam yang ini kan poin 1, poin 2, yang ini poin 3. Oke, bila harga datang kali ketiga dan masih touching trend line tersebut, dia tak break, barulah trend line itu dianggap lebih valid, lebih strong. Sebab tuh, trader suka tengok berapa kali sesuatu trend line tuh tengah diuji. Lagi banyak sentuhan, lagi banyak rejection, biasanya lagi kuat trend line tersebut. Tetapi ingat, trend line ini bukan macam tembok besi, oke? So, trend line ini boleh pecah, macam yang nih. Nampak kan? Trend line dia pecah, oke? Nampak ya? Dan bila trend line pecah, itu boleh menjadi petunjuk awal bahwa momentum market mungkin tengah berubah. Mungkin ya guys, mungkin. Bukan 100% akan berubah. Oke? So, nanti kita akan belajar macam mana nak bedakan break yang betul dan break yang palsu. Oke? Tapi sekarang kita nak belajar satu lagi benda dulu yang membantu kita nampak kawasan penting dalam market. Dan benda itu ialah mana dia? Support and resistance. Oke. Oke, sekarang kita dah paham arah market menggunakan trend and trend line. Ada satu lagi soalan. Kalau market tengah uptrend, dekat mana kawasan yang sesuai untuk kita perhatikan peluang entry? Adakah kita nak buy dekat mana-mana saja? Mestilah tidak kan guys? Sebab tuh,
kita perlukan support and resistance. For Naomi, kalau trend jawab soalan market nak pergi mana, support and resistance pula jawab soalan market sekarang berada dekat kawasan apa. Okay, so mari kita tengok definitions yang paling simple. Support line is a price level where the market tends to move upward because there are more buyers than seller, aka demand lagi besar than supply. So, support ialah kawasan di mana harga mempunyai kecenderungan untuk naik semula. Kenapa? Sebab pada kawasan tersebut buyer lebih ramai daripada seller, demand lebih besar daripada supply. Oke. Okay? Sebaliknya, resistance line is a price level where the market tends to move downward because there are more sellers than buyers, aka supply lagi besar daripada demand. Resistance ialah kawasan di mana harga mempunyai kecenderungan untuk turun semula, sebab pada kawasan tersebut seller lagi ramai daripada buyer, supply lebih besar daripada demand. So, seller menang. Oke, tapi saya tahu bila dengar definition macam ni kadang-kadang susah nak imagine. So Naomi nak guna analogi yang paling mudah. Naomi ada buat ini. Oke, so bayangkan, imagine kita ada dalam sebuah bilik. Oke, and plafon atau genting di atas kita ni adalah resistant. The ceiling di atas kita adalah resistance. Dan yang di bawah kita, lantai ini, ialah support. Floor dia adalah support. Oke? So, kalau kita balingkan bola ke bawah dan terkena lantai, bola akan melantun naik. Oke, geng? So, sama macam harga yang sampai ke kawasan support. Buyer mula masuk dan harga berpotensi melantun naik. Kalau kita baling bola ke atas, terkena ceiling, bola akan jatuh semula kan? Sama macam harga yang sampai ke kawasan resistance. Oke, seller mula masuk dan harga berpotensi turun semula. Sebab tuh ramai traders suka panggil support sebagai floor, sebagai lantai, dan resistance sebagai ceiling or plafon. Oke, mudah nak ingat. Support yang bawah, resistance atas. Oke, sekarang Naomi nak tanya, kenapa agaknya harga boleh react dekat kawasan support and resistance yang sama berkali-kali? Kenapa? Adakah tahu? Sebab support dan resistance terbentuk karena memori masa lalu dan perasaan saat ini. Korang kena tahu bahwa market is a mirror of human psychology. Oke? Bukan sebab market nampak garisan support resistance atau trend line yang kita lukis, tetapi sebab manusia. Support and resistance sebenarnya terbentuk sebab psikologi human in market. Ia terbentuk sebab memori para trader, sebab emotion of human. Dan ini yang ramai orang silap. Oke, Naomi nak korang imagine one situation. Katakan harga pernah naik dengan sangat kuat dari satu kawasan tertentu. And then, next week, beberapa minggu kemudian, harga dia turun semula ke kawasan yang sama. Apa yang berlaku dalam kepala trader, dalam minda dia? Ada trader yang dah beli sebelum nih, mereka akan pikir, dulu harga naik dari sini. Mungkin kali ini pun boleh naik lagi. Dan mereka mula membeli. Ada pula trader yang sebelum ini terlepas peluang. Mereka tengok harga kembali ke kawasan tersebut dan pikir, nasib baik dia datang balik. Kali ini aku tak nak terlepas. Ada. And then mereka pun mula membeli pula. Dan ada juga trader yang sebelum ini tersalah jual terlalu awal. And then mereka menyesal dan mau masuk semula. Mereka juga mula membeli. So, nampak tak? Sampai sini jelas tak? Semua kumpulan trader tadi, all of the trader movement, membuat tindakan or action yang sama. Mereka buy or beli pada kawasan yang sama or menjual pada kawasan yang sama. Sebab itulah support terbentuk, resistance pun terbentuk.
cuma emotion yang bermain sedikit berbeza. Bila harga sampai ke kawasan yang pernah menjadi puncak sebelum ini, ramai trader mulai rasa takut harga akan turun semula. So, ada orang yang ambil untung, ada yang jual sebab takut rugi, ada pula yang tunggu peluang untuk keluar pada harga model dia. Akhirnya, tekanan jual bertambah dan resistance pun akan terbentuk. Jadi bila kita lukis support and resistance, sebenarnya kita bukan melukis garisan. Kita tengah melukis kawasan di mana emotion of human pernah berkumpul sebelum ini. Dan sebab manusia tak banyak berubah kan, reaction yang sama sering berulang kali terjadi dalam market. Itulah sebabnya support and resistance nih boleh, boleh berfungsi. Oke, sampai sini Naomi harap korang boleh paham dulu ya. Oke. Oke, next kita go to Q&A from Skull Pro member. So, Naomi kan sudah ada drop question form yang korang boleh isi before the class sebab korang kena tahu bahwa Scalpro Trading Lab nih program short class. Oke, ini kelas pendek aja, maybe like 15 until 20 or 30 minutes. Sebab Nomi akan upload dalam YouTube. Oke, nanti kalau ada question, boleh korang drop dekat question form tuh yang Nomi always share every night before the before the class. Oke, so boleh kita lanjut dulu? Boleh. Oke, ada question from Muhammad Asman bin Muhammad Azizi. Ketika mana kita nak pastikan sesuatu perubahan tren yang berlaku adalah betul-betul perubahan tren, bukan perubahan tren yang fake. Oke, ini soalan yang sangat bagus menurut Naomi. Boleh ke Naomi buka Xnova lagi? Nampak ya? Oke. Nah, kita masih ada yang nih. Oke. Kita tadi kan ada lukis downtrend, oke, pada UKO USD. Tadi kan Nomi ada cakap kalau kita hubungkan dua titik masih disebut sebagai tentative atau temporary trend line. Kalau dia sudah diuji ketiga kali, boleh kita sebut sebagai valid trend. Dan tengok yang nih, dia ada patah trend kan? Dia ada break sini. Betul tak? Betul. Oke, kita sebenarnya boleh sebut trend ini valid apabila patah trend ini valid apabila close dia, close candle yang ini, dia kan break. Close dia ada di atas trend line. Oke, sebenarnya ini patah trend yang valid. Oke, tapi sebab kita just guna trend line di sini, kita tak boleh make sure juga sepenuhnya tren ini pergi kemana. Biasanya kan Naomi ada guna RSI, ada guna MA, betul kan? Nah, tengok balik yang nih. Setelah dia patah trend, dia menjadi uptrend sikit kan, dia naik sikit. Dan dia buat candle bearish, dia patah trend lagi. Dan patah dia sebenarnya valid. Sebab apa? Sebab close candle bearish nih ada di bawah trend line. Ini kan trend line, dia close di bawah trend line. So, kalau candlestick itu patah trend, dia boleh break trend line, pastikan make sure dahulu close dia ada di atas atau di bawah trend line. Depends on the trend. Kalau dia downtrend, dia kena close di atas trend line. Kalau dia uptrend macam ni, dia kena close di bawah trend line. Paham tak? Contoh yang ini, boleh nampak kan? Ini ada, kita zoom ya. Ini dia ada uptrend kecil lah kita sebut ya. Ada uptrend kecil. Dia ada patah di sini kan. And then dia patah yang ni. Dia nak bearish. Dan dia bearish tak? Dia bearish ini. After candle bearish, dia bearish lagi. Oke kan? Dan dia nak buat patah trend lagi menjadi uptrend. Yang ni, dia sebenarnya ada patah, ada break dari trend line. Tapi kenapa dia tak valid? Sebab close dia tidak di atas trend line.
Ya kan? Sebab itu dia balik buat candle bearish and bearish. Yang ini pula, ini tak 100% lah. Sebab kan, dia macam benar-benar di trend line close-nya. Nampak kan? Nampak tak? Saya harap nampak. Nanti kalau tak nampak boleh screenshot ini. Nanti bagikan Naomi, Naomi explain balik. Oke? Dan yang ini pula, dia open price kan dekat sini. Dia buat high, dia buat low, dia sempat turun di bawah trend line yang blue nih. Dan dia naik semula, dia close di sini. Dia close di atas trend line. Sebab tuh kita boleh sebut dia sebagai valid break. Oke, dan dia buat uptrend. Kayak gitu. Oke, jap, jap, jap. Oke, oke. So, kalau yang nih, eh lepas market patah balik, apa yang berlaku sebenarnya? Trendline break tidak semestinya trend reversal. Oke, saya ulang, Naomi ulang sekali lagi. Trendline yang break tidak semestinya trend reversal. Sebab kadang-kadang market cuma buat fake break. Kadang-kadang market cuma buat retracement yang lebih dalam. Jadi, apa yang Naomi suka tengok? Naomi suka tengok structure market. Contoh, kalau market sebelum ni uptrend, dia buat higher high and higher low. Kalau betul-betul nak kata trend dah berubah, Naomi nak nampak structure tu rosak dahulu. Oke, contohnya higher low dah pecah. Kemudian market mula buat lower high. Barulah Naomi mula fikir, mungkin trend sedang berubah. Jangan sebab satu candle tembus trend line, terus anggap trend dah bertukar. Market ni selalu suka macam buat perangkap lah untuk trader yang terlalu cepat decide something. Sebab tu sentiasa tunggu confirmation bukan prediction. Oke, so nanti next time kita boleh bincang pasal fake breakout ya. Nanti next class kita boleh bincang pasal tuh. Oke, kita lanjut dulu ke question yang kedua. Question ini from Aisyah. Macam mana nak tahu strong support? Oke, ini menarik. Sebab bila kita udah lukis support dekat chart, kita kadang-kadang ada macam banyak support. Oke, kita coba praktik lah. Kita draw support, boleh ya? Kita delete yang ini. Oke, kita coba guna nih. Nah, sini. Kita nak try draw support and resistance. Oke, so kalau dekat sini, korang boleh just pilih yang horizontal line. So, korang tak perlu sambungkan sini dekat sini. So, kalau horizontal line ini dia sudah macam ini. Kita nak draw, sebab dia downtrend, kita nak gambar sini. Hah, nampak ya? Nampak tak? Oh, nampak ya? Hah, oke. Ini kita sebut sebagai resistance. Oke. Boleh tak kita draw lagi? Boleh. Kita sambung aja sini. Boleh. Oke. So, di sini korang nampak ada dua line. Kita kalau nampak dua line macam nih, kita baca yang nih. Gimana cara baca yang nih? So, yang kalau ada kalau ada candlestick dalam sini, means yang atasnya adalah resistance, yang bawah nih adalah support. Oke, 4CS yang mana? 4CS yang ini. Oke, dan dia ada break di sini. Dia ada break support dan dia buat uptrend. Dia buat downtrend. Dia bearish balik. Dan setelah yang ini break, from support, dia become resistance. Betul, dia become resistance untuk candlestick yang ini pula. Oke, ini adalah resistance untuk ini, untuk semua ini. Oke, kita boleh gambar balik macam nih. Boleh tak? Boleh. Di sini boleh tak? Boleh. Kita try aja di sini ya. Oke. Yang ini kan, nampak? Kita draw lagi sini. Nampak? Oke. Kita draw lagi. Hah, nampak tak? Kita boleh banyak buat line support and resistance. Oke. Ini yang Naomi nak berbincang. Bila kita lukis support dekat chart, kadang-kadang kan, ini banyak support and resistance. Jadi macam mana kita nak tahu yang mana satu lebih kuat?
Oke, sebenarnya kita tak pernah tahu dengan 100% pasti. Kalau ada orang kata dia tahu support mana yang confirm bertahan, dia tipu. Oke, apa yang kita buat sebagai trader ialah mencari petunjuk, mencari clue yang meningkatkan probability. Contohnya, bayangkan ada satu kawasan yang harga dah datang 2 atau 3 kali maybe, dan tiga-tiga atau dua-dua kali harga terus melantun turun atau naik. Apa maksudnya? Maksudnya, setiap kali harga sampai kawasan itu, ada buyer yang sanggup masuk dan mempertahankan level tersebut. Oke, boleh paham tak? Contoh kita tengok line yang ini. Yang ini nampak ya? Oke, dia ada break, dia ada naik balik dekat resisten nih, tapi dia tak kuat lagi. Dan dia break lagi. Dia ada di sini, tapi dia berhasil break resistance nih. Sampai sini, dia tak kuat, dia break lagi, bahkan sampai support yang ini. Dan dia menjadi resistance untuk dia. Dan dia ada uji lagi dekat sini. Ya kan? Nampak kan? Dan dia tak kuat, dia turun lagi. So, yang ini boleh kita consider sebagai strong resistance untuk yang ini. Kayak gitu. Oke? So, sudah tentu kawasan yang berkali-kali mendapat reaction dari market kayak gini, itu adalah strong support and resistance. Oke, tetapi kalau harga sampai support or resistance dan bergerak perlahan. Oke, paham tak? Bergerak perlahan-lahan tanpa reaction yang jelas. So, misalnya di sini kan, just imagine ya. Boleh ya imagine ya. Di sini dia ada break dan dia buat uptrend di sini. Tapi dia tak sentuh ini, tak sentuh ini, dia just jalan-jalan di sini aja. Tak sentuh sama sekali. So, artinya dia market tengah confused dan kita kena berhati-hati. Oke? Dan satu lagi benda yang ramai trader terlepas ialah time frame. Oke? Support yang muncul pada time frame yang besar biasanya lebih strong, lebih dihormati oleh market. Oke, contohnya support pada time frame 15 atau pada time frame 1 menit. Mana yang lagi strong? Of course, time frame 15. Oke, so semakin besar time frame tuh, semakin strong support atau resistance tuh. Oke, jadi ringkasnya, bila Naomi nak nilai sesuatu support atau resistance tuh kuat atau tak, Naomi akan tengok 3 perkara. First, berapa kali market menghormati kawasan tersebut. Second, seberapa kuat reaction yang berlaku apabila harga sampai ke sana. Dan last, yang terakhir, pada time frame mana support atau resistance itu terbentuk. Oke? Sebab lagi banyak faktor yang menyokong level tersebut, lagi tinggi keyakinan Naomi terhadap support atau resistance itu. But you guys need to remember, support yang kuat tidak bermaksud support yang tidak boleh pecah. Oke? Dalam market, semua level boleh pecah. Market boleh buat uptrend, boleh buat downtrend, boleh buat sideways. Sebab tak selamanya marketnya akan buat satu pergerakan yang sama. Dan kita cuma mencari kawasan yang mempunyai probability lebih tinggi. Oke? Last question. Share tips about rejection at support or resistance. Can or not entry at rejection? Question from S. Aurora. Soalan terakhir. Can or not entry at rejection? Jawaban dia menurut Naomi adalah boleh. So, kita boleh entry dekat rejection. Malah ramai trader memang tunggu rejection sebelum entry. Sebab rejection menunjukkan bahwa ada pihak yang sedang mempertahankan kawasan tersebut. Contohnya, harga turun ke support. Bila sampai support, tiba-tiba muncul candle dengan ekor bawah yang panjang. Atau muncul candle bullish yang kuat. Apa yang sedang berlaku? Apa yang tengah berlaku? Yang tengah berlaku ialah buyer tengah menolak harga naik semula. Market tengah memberi clue bahwa support tersebut masih dihormati. Situasi yang sama juga berlaku dekat resistance. Bila harga naik ke resistance, kemudian muncul rejection bearish yang menunjukkan seller masih aktif dekat kawasan tersebut.
Tetapi Naomi nak tekankan satu perkara. Jangan trade semata-mata karena nampak rejection. Rejection without context tidak membawa banyak makna, oke? Apa yang lebih penting ialah lokasi rejection itu berlaku. Adakah rejection itu berlaku dekat support, berlaku dekat resisten, atau ia selari dengan tren semasa? Kalau market tengah uptrend dan rejection bullish muncul dekat support, itu lagi menarik berbanding rejection bullish yang muncul di tengah-tengah chart. Sebab kan, kita ada sebab yang lebih kukuh untuk entry, lebih kuat untuk entry. Dalam trading nih, kita bukan nak cari signal yang paling cantik, oke? Kita cari signal yang muncul di tempat yang betul, yang confirm. Sebab location is everything. Confirmation is everything. Lagi lawa lokasi dia, lagi tinggi probability setup tersebut. Jadi, bila nanti nampak rejection, jangan terus entry. Confirm dulu. Price nih berada dekat kawasan apa? Trend dia apa, dan siapa yang tengah mengawal market, oke? Dan tengok kepada indikator yang korang pakai, oke? Kalau benda-benda itu udah selari, udah confirm, bolehlah korang yakin untuk entry. Kayak gitu, oke? So, apa lagi? Oh, sudah habis. Oke, so itu tadi for trend line, support, and resistance. Nanti Naomi akan share this file and recording to channel. Kalau korang nak tanya pasal topik kita hari ini, boleh korang tanya balik DM Naomi. Nanti Naomi akan explain ke DM korang. Oke? Sebab kan Naomi nak program Scalp Pro Trading Lab nih sebagai short program aja. Kalau Naomi answer semua question korang di sini, nanti kita menjadi kelas advance. Nanti kalau kelas advance, korang boleh join dekat kelas punya King Scalp Pro. Nanti kita ada di hari apa dia ya? Hari Rabu. Hari Wednesday, oke? At Wednesday, you guys can join for advanced class with King Scalp Pro. Okay, that's it for today. Don't forget to follow our social media, guys. Oke, Naomi kelas option tak buat lagi ke? Buat. Naomi akan buat kelas option, oke? Tapi for Scalp Pro Trading Lab nih, Naomi nak grinding, nak buat dari from the very first newbie, from the very first trading knowledge for newbie. Sebab ramai Scalp Pro geng yang baru join, dia macam benar-benar zero knowledge for trading. Sebab tuh Naomi buat program Scalp Pro Trading Lab kayak gitu. Oke, nanti kita jumpa lagi hari Jumat boleh? Naomi maybe nak bincang pasal fake breakout. Iya, rasanya nak bincang pasal tuh. Oke, kita jumpa next session hari Jumat pukul yang sama. Oke, 9:30. See you guys. Thank you for join today. Let's trade. Jum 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 jum. See you. See you.